Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is July 14, alas 7. Adilot kita yan di may San Roque Embankment. Di naman may pantalan, mabulig naman kita. Okay man. Ini di rin parayaw itak kay di rin haruma may gihap. Kit pagsugadihin nga trabahon siyempre. Kilala naman nak niya no nagbuburo balaba. Papakita tainin nga mahimog gihapon ini nga pamatasan bisan waray ko batasan. Itak ka waray ka batasan hapanimalay diri ko gindadari nga diha gawas. Paghatag gihapon hin katalahuran nito na aton mother nature. Ambot yung may dadin mga panti. Madalanit ka puno. Ipaghapwat magsasasarang lagi ha. Diri ako gapil hinuusa nga politiko bisan hinuman isang kay Tonyo ito na nga ngaran Anthony Garces. Oo, diak nagamit hin fake account kanan mga talawan iton mati ko may daging birahan din may daman napkin. Katikang laba oring nga ni baga nagsasampit mulok yung nga mga salipungog di mara maglabogin siot ira ginaasa ni rahatanan ha gobyerno. May dakit nira di nakabutan siot mo pero disiplina lagi pang kailangan natin. Bukan na iban-ibanan nakagurugin hawa I'm proud of myself. Time check ba doy? Oy maalas 7. Oy siot mo isako mo bawal basura dito. Yan ha adilot kita yan di may San Roque Embankment. Di naman may pantalan. Wala ka daw budoy kay makaruruyag yap didi. Oh, mabulig naman kita. Bubuligan tera. Oh, okay man. Lagad ano. Napasaway. Oh, diri ramaro magkunit kalikasan. Ikita bisan lagi ta bagasugad hinin amaltak masisiring. Amalatat baga pwede mahimo ano nga baga pagbulig iton publiko. Oh. Nadirakit ko comment kaya no usahay pagko-comment nami misinterpret. Usahay pagko-comment iginlulugar gihap. No, kunwari ka naman nalabaga mayayakan mo diri makaruruyag. Oh, huyo nala. No, kita nala pag kita nalat video. Diri kay magpipinan niya kang kapahin diri maupay na kasagaran lugod magmamaraot ka kaya no mandalatim na tatrabaho pagpinanguan pagpinan nga tindiron ini di rin parayaw itak kaya di rin haruma may gihap kit pagsugadihin nga trabahon siyempre kilala naman nak niya no nagbuburo balabag. Papakita tainin nga mahimog gihapon ini nga pamatasan bisan waray ko batasan. Itak kawaray ka batasan haba sulod balay diri ko gindadara nga diha balay aw diri ko gindadara otro itak kawaray ka batasan hapanimalay diri ko gindadari nga diha gawas kaya no diri Rizal may daradara nga libro kilala may daradara nga libro adat dughan pagpasabot iton nga hikita hikita mga edukado diri mga tornawo diri mga sus nakitahin samok kita diri kita baga diri kita baga nagpapakapaka mamalinis napakakuan iging katuman kita nga amay nint aton baga siring pa inin trabahoon paghatag gihapon hin katalahuran nito na aton mother nature atong plato may dagadagin lubong na nagbahal na ang buto may dadin yung mga panti ang iya ay gado mabalik man tayo ni amutot diri nira na kukuan
Di rin nila nakikita. Ngayon eh, oras nga baga simba ko magkuan mag lunod patay yung mga kadurog, mga basura. May dagadudog mga signboard man siot mo masin daw lato nira. Okay, signboard man la iton di mat nabubutangan din ang basura. Sakto gad giya po dugo. Butangan mo din yung basura, kakawaton. Amulay ni taton dara. Badaw. Madalay ni kapuno. Tululay ni. Bay, ka mo mag-donate. Ngaya, pidik magagad din sunod. Bay, na exhibition lang kita ha. Oh. Bay ka mag-donate sin garbage bag. Edoy, ano panalipdanan. Sana all. Nakadamo na magsingiring. Ha? Diri ako gapil hinuusa nga politiko, ubisan hinuman. Ayok niyo pagupudupura, respeto hala niyo ako. Oo, para musan kay lagyat kita. Pero kung niyo kaawayon, okay la ko na. Muti niyo baga, amot makapalipay hayo, okay la. Sulibang ko, isang kay Tonyo, ito na yung ngaran, Anthony Garces. Oo, diyak nagamit yung fake account. Kaya di ito, kanang mga talawan itong diba, hindi kita makabiling gap din yung Genie in the battle. Ano man Timoys? Ang kapaman sumiring di mara maglabog, magkapupungkol. Ayo. It mga plastic itong makuri, matunaw hakuan sa dagat. Labi ng mga tao nga plastic, makuri gud mawara. Mati ko may daging birahan din eh. May daman napkin. Oray patawad. May da pa baga sinisiring ginuguan. Gimbirahan. So ano. Eh kung kwarta ini natin titinan mo ro, sigurado damo taan niya na. Barisan na di ba? May danaanod. Ang bluki-bluki. Ano nung doon kamad to? Ang bluki-bluki nga kukin. Pamati ko damo taan niya doon mga kasagabay. Bagido di rin maasagang itatkuan. Itaton garbage. O sige lang ko na abtan hini. Pakita talay niya. Uy, ito yung kalat. Pagkuanggad ka mo kay bumalik nga nin haton, babaha kita. Simba ko. Sus! Ayaw agad ka ruba kay oo, nanmumukad ako kuan kayamanan. Banani Genie in the battle. Genie in the battle ko to no. Okay na ini.
O baga maiban-ibanan la. O pagpasabot la ito na may nanhawan yan hitong taloy. Taloy man lat ato nini. Informe man lang nagapil. Pati kang laba. Okay. Waring nga ni baga nagsasampit. Mga mulukyo nga mga salipong o di mara maglabogin siot. Ira ginaasa ni rahatanan na gobyerno. Di rin natin kontrat gobyerno ha. Di rin natin kontrat barangay o ano man na tao. Tat kontrat at kalugaringon. Kato yung manlahi mo to niyo. Wala mahim nagso. Wala mahim nagsosogo biga ka. Nag-trip kalada. So at least baga di rin man good mahawan na iban-ibanan. Mopay na lang at mopay na lang at tutulol at dara makapasangil kita nga makauli na kita. O di rin tan maubos yan to kaya magwawawatak liwat waray gamit kung mabuho ini. So matubtub lang kita din ha? O at least baga nahawan-hawanan para di rin makarawod hayo. May dakit nila di nakabutan si mo pero disiplina lagi pang kailangan natin. So wari na kita dito makaabot ano, tubtub na lagi tayo din o at least baga na iban-ibanan nakagurugin hawa iparehas kanina nga baga nahalamuhang ini atong lain baga siri papag-contributor ano kita kabaga nakatulog kita yung kasako dadadun tayo na plaza. May dama dito garbage bag kaya no. Kung nagkakadata na San Roque, di kita marunong natin mga labaogan na. O ha, at least baga nakapamalhas-malhas kita. Oo, baga pag Panginoon nga baga nagawan-hawan. Pati po nandito yung kakalatan mga ayam. Pati daya pero mayada. Ito. Alatala, sukarong talanay. Oo, again. Tikang didi akuan San Roque Embankment. This has been your friend from another stars. Ako yung magpapabilin laghihap na ubos nga sang kay ako isang kay tunyo. Good night, sweet dreams, mama. Chop chop. Okay. Aki ang lolo.